Raga, mettiamo in paglio 20 euro. Pen, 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 pen... Pen, pen, pen... Dai. Pen, pen... Pen, pen... Ma tu puoi giocare, vero? No. Oh, che droga! Pen, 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 pen... Pen, pen, pen... Pen! Pen! Pen, pen... Pennaipol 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 Pen! Pynapol... Pen! Riffa su pen for apple! Pen Apple! Apple! Pen! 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 Pen Apple! Pen! Pen Apple! Ben! Ben Eppol! Eppol!